mātua tūpuna. Katahi a ka ki tai tahe, katahi a tū ka ki tai tamate. A kurau kahurangi, kua riro ki paerau, kua riro ki paerau. Hei te uinga ngā moe tikura, hei te ringa ngā kākā tangiwai, hei te rangataranga ngā kura pounamu, hei te tūnga ngā tōtara, hei te wā nui a Tāne. Hīhana te mate, hīramia te ora, Tihei mauri mate, tihei mauri ora. Tika tika mai rā ka e takau pamaruru nei, e ranga wirianga, ko ngā panga rākau, a tāna waka piripiri, a tāna ta pūkao, a tāna ta wānanga, e puta tērā i kaupapa, i te wai ō ki te ao mārama. E wai hua ai au, me tanga i tikanga. E pūtahi mai ana ko ngā wāhanga o taku taiaha hei whakatinana ana i taku kōrero. Hei tērā taku taiaha e wētara mai ana i ngā kupu kōrero o tēnei mea te kawa me te tikanga o a kui mā, o a koro mā. He tirohanga kei te onamata, hei te tinana o taku taiaha e pūpuri nei i te hoa o te whakakitenga o te taha i tikanga ā-Pākehā nei, ā-Māori nei. Nei he tirohanga ki te whakatinanatanga o inamata. Hei whakakapi ake ki taku wāhanga o taku ate e rauara nei āhuatanga me tana i tikanga. Hei waiho ana i pai mo tōna ao Māori. Hei ngā rā anamata, piua taku rākau ki ta marea, e te iwi, kūpenga mai rā, ngā pūtāringa kia wītiki ai te ngā reo kia whakakī nei i ngā kete wānanga. Ā tau ngārangaranga mai nā. E iranga ana atu ngā pūkete taniwha a huri whenua i tangi ki taku hauanga i rara. A te uarapu e wana mangua kei oka tapa e papatoa e pōnotinoti ngā tapa e kūrutu patatai haruru. Papaki kau ana ngā tai o Pū ki runga o Aotearoa. I te tau 1818, tari ai ngā mema o Ngāpuhi ki runga i a Hongi. I te tau 1823, tauti mai ngā waka o te whenua moemoeā, te rahinga o ngā pū i wera ai a Hongi. Kai kā wera Hongi, ka wai nei te ara o te utu. Rātou mā i potu ake ta kānga, nā kua ora kē ngā kupu kōrero o te pū. Kua taka i tikanga kē te o ngā mātua tūpuna, arā Takaoa Tū. Ko tā Takaoa Tū, he whakamana ki ngā mahi a te rākau waka raupangi. Takahia nei te ara hou o ngā tikanga o te pū. He tikanga, he utu rānei. Ma konā te ngutu pararā o ngā kōrero. E waiho ai au me takahi tikanga. Te Haeata 28 I te tau 1939, tīmata ai te pakanga tuarua o te ao. Whiuwhiu haere ngā kōrero a te hau kāinga, ngā tauheke i kaha pēhi nei i tēnei mea. Inā he tika kia pakanga ki te taha o te Pākehā. Iti o ngai Māori i noho ki te kāinga. Te nuinga i tautoko i te kaupapa. Papaki kau ana ngā tai, te okinga mai a ngā hōia. I te tau 1849, te okinga mai a ngā hōia. 780 ngā hōia i pōti ki Te Wanganui-ā-Tara. Te okinga mai a ngā hōia i kitea ai ngā tauheke i tētehi āhuatanga kāore anō kua kitea. I tēnei mea, te unu waipiro, te moe tūpeka, te. Te pāti ki ngā hēti, ki ngā pāpara kauta. Anō hoki ko te patupatu haere i ngā wānau. Wāhine mai, tamariki mai. Nā wai ērā tikanga? Kī tiki atu e tā Rūtene James Henare, e hoki ki ō pae maunga, e hoki ki tō iwi, e hoki ki ō marae. Ka mutu, ki ngā kōrero ki a koutou, tū Māori, tū Māori, tū Māori. Ka waiho rā ngā pou kārara ki ngā pūtāringa a te marea. Ka huri kei te tīnana a taku taiaha e pūpuri nei i te ao te whakakitanga o te taka i tikanga. Ka ū ana pū i tatau. Tatau. 1888 Te pakanga ki Taranaki. Kia tākina ai ngā kōrero a Tohu rāua ko Te Whiti e mea ana, He puawai au nō runga i te tīkanga, he raurengarenga nō roto i te raukura. He manawanui nei ki te ao. Ko ia taku raukura e rengarenga nei i te manawatanga o aku tīkanga Māori. Manawanui nei ki te iwi. Takahia rā te ara wānui o whakaaro kia āta matapikitia ai i ngā tīkanga. He ngā tīkanga a kui mā, nā koro mā, e pai ai te wai haere i ngā tikanga i te ara Māori, i, i te ara tika. E Māori ai te rerenga whakaaro, e Māori ai te whakatinana o te mahi, e Māori ai te, te tirohanga o te tangata. E Māori ai te whakapūtanga o taku ao Māori. Nā reira, ko ngā urupounamu tuarua kei te ngutu o tēnei manu e tārewa ana ka taea te whakarerekē i ngā tikanga a kui mā, a koro mā. Te hōhonu o tēnei pātai, ko tāku, he waka i rawa atu ki tēnei. Para rā te ngutu, para rā te kōrero. E waiho ai au me takahi tikanga. Kāti, kia tau ake ki te ware huia, ki te ware māramatanga e mea rawa ake nei. I ngā tikanga iho matua, i ngā tikanga Māori. I te ao hurihuri nei, e noho nei tātou, he tikanga iho matua, he tikanga tangata, he tikanga teretere, he tikanga o ngā rangatira. He Māori ai au. Wākeake tonu atu, ka tau, ha.